Eh Muhammad, lamun mamiq bedait kance tiang, boyaq kene taoq saq sunyi, sepi, suci. Mikir Rasulullah, mbe kire-kire cocok ya taoq. Akhirnya Rasulullah memilih satu tempat namanya Goro Hiro. Gua, oto tenaq cocok kire-kire, manik Rasulullah. Sebelum Rasulullah berangkat, Bapak, minta izin kepada istri tercintanya. Eh Khadijah, aku nani yaq lalo boyaq sahabat. Yaq lalo uzlah, yaq lalo tape, yaq boyaq sahabat. Ini memberikan pengertian kepada pelungguh tiang saq jari dengan mame, Bapak, nggih, bahwa yang namanya istri itu harus takarrum. Untuk mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, pertama tahabbub, kedua tasawur, ketiga takarrum, keempat ta'afuf. Nggih. Apa itu takarrum? Harus kita hormati yang namanya istri. Tasawur, harus kita bermusyawarah dengan istri. Ndeq kanggo egois, Bapak. Ah, dengan nine bawa ajo guni. Mbe mele pelaiq, kembe-kembe urus lalo. Lueq dengan mame saq meniki model. Ndeq mele tetaon, mbe lain kerampan isiq senine. Mbe mele pelaiq kembe. Ndak boleh. Jangankan pekerjaan saq lengeq, saq solah gaweq masih harus adeq musyawarah, tasawur ni teparan. Adeq saq saling musyawarah kance senine. Sengaq lamun dengan nine, Bapak, diperhatikan, nggih. Diangkat, disanjung, ndeq taon lelah dengan nine. Dengan nine, ie demen tajum. Betul atau ndeq, Ibu? Ya, Ibu mau ketua nie bejawab. Nggih, dengan nine demen tajum. Betul atau ndeq, Ibu? Ndeq. Ndeq semel ngaku. Dengan nine demen tajum. Nggih. Sangkaq tiang muka ajumen doang senine, Bapak. Timaq meniki entan lampaq ngaji, ijin dulu tiang. Nggih. Ha, takarrum, kita hormat dia. Ndeq, one kene. Aran nyonyah tu bali baru berumur 17 tahun. Nih, kan saq demen tekuli-kuli. Nggih. Ndeq, one kene. 130 undangan, Bapak. Aku saq 130 undangan keni, lamuq nyeke leq duah, selapuq jamaah epin, lamuq leq duah. Laguq lamuq leq dalem kamar jaq mesaq-mesaq mepin aku seni. Berembe-rembe temele ape kan pendoang pedingklang kan. Balik belah berembe-rembe temapek mesaq mepin. Laguq lamuq leq duah jaq jamaah epin. Jari timaq jam 2 malem koleq, den care sili. Nggih, laguq muni mesan kadang-kadang. Araq matuk beli tuan, mane. Nggih. Aran ndeq tuah kentur, Bapak. Bare jam 3 toleq mare julun malem. Nggih, jam 3 toleq leq bali. Ndeq dateng bali ngeraos-raos sekediq. Ndeq mantu tu raos, te. "Assalamualaikum," muni malik bejemput. Am tetutut lalu sembahyang subuh berjamaah malik. Ha, ndeq, jemput tenu, ndeq man kembi-kembi ni kene. Harus ada izin. Rasulullah minta izin kepada istri tercintanya. Auq Khadijah nani ari, aku yaq lalo boyaq batur sahabat, yaq lalo uzlah, yaq lalo tape. Akhirnya didukung. Karena merasa dirinya diperhatikan oleh seorang istri, didukung pekerjaan kita, Bapak. Nggih. Ha, tedukung Rasulullah. Tato sampai lawang Gua Hira. Tuh, ton tape Rasulullah, Bapak. Uzlah, mengasingkan diri. Tepat tanggal 17 bulan Ramadan. Entun malaikat Jibril. Nggih. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr." Entun malaikat Jibril temanikang siq Allah Taala jauq wahyu, jauq ayat Al-Qur'an. Saq pertame kali tepentunang siq Neneq yaitu surat Al-Alaq. Surat Al-Alaq. Araq pire ayat? Araq lime. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kembeq naraq lime ayat, Bapak? Isi pokok Qur'an saq 30 juz. 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Muq taoq temanikang memace siq Neneq araq lime. Nggih? Nah, taoq taq irup mangkin pelungguh tiang araq lime alam. Dateng malaikat Jibril pekok Rasulullah. "Iqra ya Muhammad." Baruq ie mun boyaq malaikat Jibril. Laguq demen becunduk, demen bepanggih, demen bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibril mun kenedep. Gigit Rasulullah, pekok siq malaikat Jibril. "Iqra ya Muhammad, baca Muhammad." Sambil saq begigit, "Ma ana biqari." Ape yaq bace, aku ndeq tao mace, manik Rasulullah. Sere teguq ente tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Ape yaq bace, aku ndeq tao mace. Jangke telu kali tepekok, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Tetep jawabannya, "Ape yaq bace, aku ndeq tao mace." Kembeq Nabi Muhammad ndeq tao memace, ndeq tao nulis sebelum Al-Qur'an diturunkan? Hikmahnya, Bapak Ibu, lamun Nabi Muhammad yaq penter mace, penter nulis sebelum Al-Qur'an diturunkan, maka pendapat orang kafir, Muhammad piaqan. Muhammad karang-karangan Al-Qur'an tie. Bahkan begitu Rasulullah, nggih, menyebarkan agama, saya ingat dengan ayat pertama kali niki begigit Rasulullah. Nah, berselimut Rasulullah, ndeqn bani sugul Rasulullah, entun ayat berikutnya, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir," manik Allah, "Wahai orang-orang yang berselimut, bangunlah, sebarkan agama Islam," manik Allah. Nah, ia pun mulai Nabi Muhammad berdakwah kiri kanan, timur barat, laut daya. Mun napi unin Abu Jahal, Bapak? "Kaifa yasiru Nabi Muhammad nabiyan bal huwa yatim min Abi Thalib?" Berembe tamaq paran Muhammad nabi? Berembe tamaq paran Muhammad rasul? Ndeq tuah teleqn lalo ngaji. Ndeq tuah teleqn bentek kitab. Ndeq tuah teleqn tokol leq bangku madrasah. Ndeq tuah teleqn bedoe guru. Muq bare-barene jari nabi dait rasul. Mun nani tepentunang saran Al-Qur'an, lekaq Muhammad. Nah, ie ampun ndeq tebeng tao mace nulis Nabi Muhammad, adeq saq ndeq teparan siq dengan kafir, Nabi Muhammad piaq-piaq saran Al-Qur'an. "Ma ana biqari," ape yaq bace, aku ndeq tao mace. Akhirnya Rasulullah diberikan isyarat oleh malaikat Jibril. "Eh Muhammad, lamun yaq mele, lamun yaq kayun, becat mengerti. Nggih? Becat paham ape saq yaq sampeang, ape saq yaq ajah. Pertama, lihat wajah saya." Nah, jadi secara bermuwajahah. Lihat wajah saya. Kedua, konsentrasi. Ketiga, jangan ada pikiran-pikiran yang lain. Niki isyarat. Jari pelungguh tiang, Bapak Ibu, lamun taq mele becat paham, becat tao dalem pengajian, pertama, konsentrasi. Nggih. Jangan lain-lain pikiran kita. Tatap secara bermuwajahah, adeq saling tatap. Nah, yang kedua, jangan banyak pikiran-pikiran lain-lain anget malik. Nah, konsentrasi. Mangkin berembe tame ini ngaji, tao paham ngaji. Tuan guru nyeke ceramah, nie nyeke lecek HP. Mau ngeraos malik. Berembe tame ini tekican ilmu berkat. Tuan guru nyeke nyampeang, nie nyeke ngeraos kance batur. Ceritang semame saq pelit laloq, menantu saq pelit laloq. Jangan, Ibu. Nggih. Akhirnya Rasulullah Pati perintah malaikat Jibril, dia pandang, tatap wajah malaikat Jibril. Kedua, konsentrasi. Nah, iya pun tajah Rasulullah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lima ayat pasih sekali tebaca cacep Rasulullah. Rimin niki mantuk Rasulullah pelai. Simin dateng gede, becatan Khadijah, pekaing kepeset, sugul bekenyet Rasulullah. Mun tendet Rasulullah. Rimin lep mesare pelai Siti Khadijah. Ojok keluarga, supu pendeta, keluarga Narabuh Khaira. Becatan nu kembeq ente Muhammad tu bali. Oleq-oleq sai leq Gua Hira, munyiken begigit begendang, nani sugul bekenyet. Napi unin pendeta niki? Oh, tenang, ie tie nani bakal yang jari tangkat, jari rasul. Ie aran wahyu dateng ini ie tie. Nah. Jadi Al-Quran itu turun, pire taun entun? 22 taun. 2 bulan, 22 jelo. Kembeq ngoneq laloq? Nggih. Nah, ie ampun konteks Al-Quran, sambil teparan aran Al-Quran, Bapak Ibu, Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad litadabburi wa tazakuri madapatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Apa kena Al-Quran huwa? Adapun Quran adalah lafzul Arabiyyu. Lapas saq kadu bahasa Arab. Napi manik Rasul Ibu, ndeq miaq tame surge umat kaku dengan-dengan saq ndeq tau bahasa Arab. Nggih. Ndeq miaq tame surge dengan-dengan saq ndeq tau bahasa Arab. Tau bahasa Arab, Bapak? Tau bahasa Arab? Ibu, tau bahasa Arab? Araq jamaah tiang dateng ke Bali. Nangis, dia dateng Bali, "Tuan Guru, tiang kesusah berangen semalam-malam ndeq kini tindoq." Kembeq? Sengaq ie base mele pengajian, ndeq miaq tame juk dalem surge dengan-dengan saq ndeq tau bahasa Arab. Mun tiang ndeq tau bahasa Arab, Tuan Guru. Ye uni. Sembahyang, Ibu, uni kene. Oh, sembahyang, kerajin sembahyang. Ape unin pesaliqin sembahyang? Dengah unin pesaliqin julu. Usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Base ape no? Base Arab. Iye, wah kenen. Nggih. Berarti lamun te ndeq tau base Arab, ndeq gaweq sembahyang, Bapak. Lafzul Arabi. Nggih. Nah, lamun ndeq bahase Arab, ndeq teparan aran Al-Qur-, Iye pun laeq nike masih mondok leq Jawe tiang, Bapak. Tebau sopoq kiai. Lamun base Jawe kiai, lamun base Lombok tuan guru. Tebau kiai niki. Kembeq? Salaq entan ngajahang leq jamaah. Napi base ngajahang? Bapak, Ibu, lamun ndeq tau bahase Arab, mun ndeq tau bace Quran, mun ndeq tau ngaji, kanggot sembahyang kadu base Indonesia. Kanggot sembahyang kadu base Indonesia. Muq lueq jamaah sembahyang kadu base Indonesia. Saq ndeq tau ngaji. Ape unin sembahyang kadu base Indonesia? Sengaja saya sholat zuhur empat rakaat, mencari ridhomu ya Allah. Allah Maha Besar. Segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kepadamulah ya Allah tempat kami menyembah. Kepadamulah ya Allah tempat kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Sah atau ndeq sembahyang? Ndeq sah. Sengaq arkanus sholah, rukun sembahyang 13. Pertame niat, kedue nganjeng, ketelu takbir, keempat bace Petihe. Saq mun bace baruq ndeqen Petihe. Ape mun bace? Artin Petihe. Artin Petihe. Lamun taq kanggo sembahyang kadu base Indonesia, Bapak, Berarti kanggo sembahyang kadu base Lontar. Nggih. Lamun taq kanggo sembahyang kadu base Indonesia, berarti kanggo sembahyang kadu base Kawu. Ape ni taq sembahyang kadu base Kawu? Sengaja buka dia sembahyang Zohor empat rakaat. Iya ni taq sembahyang, Bapak. Sengaja buka dia sembahyang Zohor empat rakaat. Balik haraman nenek. Ya boyaq reden perlu kudu kaji, ya Allah, paling beleq. Ndeqne sah, Bapak. Karena keluar dari konteks Al-Quran huwa, adapun saq teparan Quran, lafzul Arabi. Lapas saq kadu bahase, munazzalu ala Muhammad, saq tepentun tipaq Nabi Muhammad. Litadabburi wa tazakkuri madaffatain mutawattiron, untuk dimiliki, untuk dibaca, untuk dipahami, untuk diamalkan isinya. Nggih? Nah, ie ampun teketuan siq Rasulullah, Bapak, tentang Al-Quran empat, to ni teketuan siq Nabi Muhammad. Araq pire, Ibu? Empat. Nabi manik Rasul, "Ya ummati, hal laka Quran? Wa hal taqra'ul Quran? Wa hal tarjamul Quran? Wa hal ta'milul Quran?" Empat. Ape kerene hal laka Quran? Eh, umat kaku, apakah wam taq bedoe Quran? Nunasang ibu-ibu, wam taq rate bedoe Quran? Araq ndeqman bedoe Quran, Bapak? Silaq saq ndeq bedoe Quran angkat tangan. Araq ndeq bedoe niki? Araq ndeq bedoe? Araq, laguq ni semel badeq angkat tangan. Bedoe doang nggih? Alhamdulillah. Sengaq lamun ndeq bedoe, jaq yaq bagi, imam. Laguq ndaraq angkat tangan baruq berarti ndeq kebagi, imam. Ya? Kurang. Yang penting naraq juluq. Yang penting naraq. Sengaq lamun bedoe Quran, Ibu, sekedar taq panggung, toloq doang Quran leq leng-leng. Leq loang jendele nggih. Telu kali setan bekuih bekarong. Leq bale saq tekoloqang Al-Quran. "Ya qaumi," muni setan. "Eh, anak jari kaku, te jaq ndeq demen madiq, ndeq tinsah madiq leq bale seni. Kenapa? Araq penghalang tie saran Al-Quran. Baruq bedoe doang, wah tekuih siq setan, te jaq ndeq bani madiq. Kurang isah karena ada penghalang yang namanya Al-Quran. Laguq lamun bale ndeq naraq Al-Quran, Ibu, telu kali setan bekuih. He, anak jari kaku, te jaq demen temade galuh tan begaq begode. Ndeq naraq penghalang yang namanya Al-Quran. Untuk itu, mari kita beli Al-Quran, miliki Al-Quran. Pada mem dateng bale, Ibu, nggih, teleq periksaan. Araq atau ndeq Al-Quran. Lamun ndeq naraq, silaq, lemaq lumbar juk peraye, kebim, lamun semel. Sengaq yaq ketuan lemaq ibu tu. Nggih? Tuan Guru, yaq tunas Quran, uni dateng leq Lontar. Nggih? Yaq tunas Quran. Kembeq me tunas Quran? Ndaraq kepeng sikap beli Quran. HP ji 2 juta jaq araq anu. Nggih? Tuan Guru, yaq tunas Quran. Kembeq ndaraq kepeng sikap beli Quran. Sepeda motor ji 20 juta jaq bani beli. Nah, dengan-dengan saq ndeq bedoe Al-Quran, araq due alasan, Bapak. Pertama, saya tidak butuh dengan Al-Quran. Ndeq butuh siq Al-Quran. Yang kedua, ndaraq kepeng siq beli Quran. Lamun niki alasan jaq berhubung mana. Lekaq kan base peraye. Sengaq mun ndaraq kepeng siq beli Quran jaq, kulkas bedoe. Aji 1.400.000. TV bilang kamar anak kan bedoe. Sepeda motor bedoe, etip nonton sebagina bedoe, kipas angin bedoe. Quran aji selayu aji, Bapak. Berarti tidak butuh dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh, Apapun namanya, lamun taran butuh jaq, embe-embe taoq pasti taboyaq. Pire-pire ajin pasti jaq beli. Mbe contoh base ibu, mangkin sebie aji 140.000 sekilo. Nggih. Timaq aji 140.000 seteperajian sekilo sebie, banin tebelin, Bapak. Kembe semaiq maiq kanduk. Jangan kelaq mangkin ndeq naraq sebie, ndeq maiq rase. Nggih. Nah. Dan sengaq butuh, banin tebelin aji semenu. Nggih. Pade maraq mangkin nyeken butuh. Nyeken butuh siq tiang. Mbe-mbe taoq pasti mati ke. Pasti ndeq boyaq. Kenapa? Butuh. Coba ndeq butuh silaq sengken jaq agama senganti tutut teken. Nah, begitu juga dengan Al-Quran. Kalau merasa butuh dengan Al-Quran, pire-pire ajin pasti tiang beli. Nggih. Yang kedua, hal taqra'ul Qur'an. Apakah uang tak tahu baca Al-Qur'an? Manik Rasul, sai-sai umat aku baca Al-Qur'an di dalam sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alif 100 tupat pahala, Bu. Lam 100, ha 100, mim 100, dal 100. Alif 100, lam 100, lam 100, ha 100. Alhamdulillah, 900 tebit pahala siq Neneq. Sengaq mun baca Quran di dalam sembahyang. Sai-sai baca Al-Quran leq dua sembahyang, bedewe wudu. Maraq batur bajang, dia tinggal terawih, langsung baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif 50. Lam 50. Mim 50. Alif lam mim keru belah. Ndeqman tajangke sejuz, Bapak. Tetapi Nabi manik Rasul dalam hadis lain, "Kam min qari'in." Pire lueq dengan baca Al-Quran, telaknat isiq Quran mesaq. Dilaknat oleh Al-Quran itu sendiri. Kenapa? Ndeq ie tat baca Al-Quran, ndeq ie tat berhadapan kance Al-Quran. Lamun baca Quran, Bapak, Ibu, batur bajang, usaheang Quran adin tinggangan taoq kance jejengku. Mangkin lueq demen baca Quran, Quran jamun pegelepak ni di bawah. Lamun boit jaq lain permadani, lain kerepet, lain sejadah. Sinapah boit. Quran jamun pejamaq-jamaq. Nggih. Lueq dengan baca Quran, telaknat siq Al-Quran mesaq manik Rasulullah. Embe dengan-dengan saq berhadapan kance Al-Quran. Lamun wah Al-Quran leq julun batur bajang, ndeq kanggo bace-bace saq lain-lainan. Ni lueq mangkin ngaji kanak bajang terune dedare. Nggih, Quran mun bukaq, mun HP mun lecek-lecek leq julun Al-Quran, telaknat. Nggih. Quran mun bukaq, ngeraos leq julun Al-Quran, ngkekek ngkakak leq julun Al-Quran, telaknat siq Al-Quran itu sendiri. Yelah, ndeq kanggo batur bajang. Mut mele ngeraos sarat, empet Quran juluq, to muri leq ngeraos. Ndak boleh kita berbicara di depan Al-Quran. Sai-sai baca Quran leq dua sembahyang, ndeq naraq wudu, sehurup tupaq selai. Ibu-ibu, nggih, sambil saq parut nyiur, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Nggih. Qaf selai, lam selai, ha selai, waw selai, tiap hurup selai. Ibu-ibu, sambil ngulik sambel, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Mancing tutuq, lakat ragin pelecing. Ragin pelecing melakat, rase maiq, pahale mauq te. Laguq lueq dengan nine tu peraye, Bapak, piaq ragin pelecing, nyet rase. Mu panasan doang nyerengit, jangke dateng semanget te. Panas, rase ragin pelecing, mu nyet. Ya kembeq niki, Bapak Ibu, araq rahasie. No, jangke-jangke care enten piaq sambel tajah siq Rasulullah. Ibu, Timaq saran sambel bedoe care tole genggih. Coba dibuktiang sile bareh. Lamun dengan nine, ampure. Lamun dengan nine girang oleq sambel, nggih. Sae-sae dengan nine oleq sambel sampe len angkang cobe. Coba perhatian ke, Bu. Nggih. Lamun tangkang entan cobe seno, pasti nyenyet terase. Berembe-rembe kesolah tama oleq ke sambel, Ibu. Berembe-rembe kelaket sambel niki, lamun tangkang cobe seno jaq pasti nyenyet. Berembe entan toleq sambel meno, Ibu, adeq nomet. Nah. Tomet niki to, ini buit. Mu jetit tanah. Baru toleq ke sambel niki, Bu. Berarti batur baja, bapak-bapak, tidak selamanya barang tangkang maiq rase. Lamun cobe tangkang, Ibu, pasti nyenyet. Nggih? Ha, coba bareh praktekang, sile bareh. Di moli. Nggih? Hal taqra'ul Qur'an, apakah wam taq tao bace saran Al-Qur'an? Yang ketiga, wa hal tarjamul Qur'an. Apakah wam taq taon kenen Al-Qur'an saq mum bace? Nggih? Napi manik Rasul? "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian, berembe tepiaq unte, manik Neneq. Wah taon ruen unte, batur bajang? Wah teleq unte? Timaq mbe temboyen. Nggih. Wah, sai ndeqman taon ruen unte, coba silaq. Araq ndeqman taon ruen unte? Mbe temboyen, en TV, en gambar, en foto. Pokok wah taon ruen, oh. Napi manik Allah? "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berembe tepiaq unte, manik Neneq. Kembeq unte teperentah perhatian siq Neneq, Ibu? Ndeq tuah teperentah berembe tepiaq masjid adeq saq megah, adeq saq solah. "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berembe tepiaq unte, manik Allah. Wah teleq unte baruq nggih? Berembe ruen biwih unte? Berembe ruen biwih unte silaq? Anu, jabir bawaq, jabir atas. Lebak bawaq, lebak atas. Cerubak bawaq, cerubak atas. Nggih? Anu lengeq ruen unte. Ilah. Cerubak bawaq, cerubak atas. Teboyaq siq dengan penter, Bapak. Teboyaq siq dengan alim, Ibu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tidak sia-sia Allah menciptakan onta, jabir bawaq, jabir atas. Demi no teboyaq siq dengan alim, dengan penter, ternyata eleq leleh bawaq, leleh atas, cerubak bawaq, cerubak atas, niki mengandung zat air. Nggih? Mengandung zat air. Sangkaq unte, Bapak, to Mekah, Madinah, ndeqn bedoe pupaq dengan Mekah. Batu-batu mun delat-delat. Rejeng-rejeng mun serok siq unte laguq beleq mokoh jari. Kenapa? Eleq biwih saq cerubak bawaq. Nggih? Saq leleh bawaq, leleh atas itu mengandung zat air. Lamun ndeq sanduq, coba silaq, boyaq dengan saq leleh jelamir bawaqan. Coba dadar boyaq dengan saq leleh jelamir bawaqan. Muq lawan barong-arong ngupi. Banar, rembe-rembe kepanas, nah sekali ne open. Jangke-jangke peringsang lebih. Kembeq, ndeq panas lamun ni, Bapak. Sengaq leleh bawaq niki mengandung zat "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat," manik Allah. Coba perhatian berembe tepiaq unte, manik Allah. Wah tunggang unte, Bapak? Saq sampun munggah haji? Ha. Berembe entan unte lamun tetunggang? Araq due entan lampaq unte, Bapak. Heh. Bawaq, atas, bawaq, atas, ulu lampaq. Nggih. Bawaq, atas, bawaq, atas. Ha. Araq kalen, heh. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Ye kembeq unte lamun tetunggang ulun ngangguq bawaq atas, bawaq atas? Ndeq. Lamun heh, bawaq atas, bawaq atas, berarti 3 kilo leq julu araq aiq yang dait tebareh. Lamun heh, kiri kanan, kiri kanan, 3 kilo juk julu, Bapak, ndeq araq setitik-titik aiq yang dait. Ini daya penciuman onta itu lebih sampai 3 kilo. Lamun pelungguh tiang, Bapak, paling 3 meter, engkah maq tao nyerok. Amun dengan corong baju. Mun jaq setengah kilo, jaq ndeq, apa niki, ndeq tao ambun. Nggih. "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat," manik Allah. Coba perhatian berembe tepiaq unte. Satu-satunya binatang yang paling sabar, yang paling perasa itu adalah, nggih. Tao gorok sampi mesaq, Bapak? Tao, ngamuk kan. Tao gorok manok mesaq? Ndeq tao, kepiting kan. Laguq unte mun tegorok, Bapak, ndeq nyerang jaq bekaji. Sekedar telus-telus belum. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Das, bro. Mati langsung. Satu-satunya binatang yang paling perasa adalah onta. Lamun teleq batur tegorok, nitik kai maten. Sogo leq maten, milu nangis unte. "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berembe tepiaq unte, manik Allah. Sai-sai wah mauq enem aiq susun unte, saq baruq sugul teperah, masih kowoq, masih hanget, Bapak. Nggih? Jarang naraq niki unte tedait. Nah, kecuali lamun talu mikot ojok Hudaibiyah. Lamun Tan'im jaq Ronah ndeqman tedait. Nah, lamun Hudaibiyah dait talu mikot, aran nu jaoqan, Mekah ojok Hudaibiyah niki kurang lebih 25 kilo. Dait taq sugul. Nah, bareh leq penulakat niki, Bapak, araq leq sedin rurung dengan nyeken perah unte. Sai-sai mauq enem aiq susun unte saq baruq sugul, masih kowoq, masih anget. Semua penyakit yang ada dalam tubuhnya dikeluarkan oleh Allah. Dendeq ne jangke sekocor, araq segelas, tao ya mauq enem, Bapak. Bareh demen dateng pondok, woi, pitul impung betis, bampak ampak. Ini semua penyakit yang ada dalam tubuh kita dikeluarkan oleh Allah. Nggih? "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Coba perhatian berembe tepiaq unte. Eleq awak unte niki selapuq begune untuk manusia. Kulit, tolang, isi, ate, kotoran, semua yang ada dalam onta itu timaq menurun ke langit entan tepiaq, semua itu punya khasiat untuk kemaslahatan manusia. Laguq pelungguh tiang, Bapak Ibu, saq jari manusia, kadang-kadang ndeq teman taon kene neneq pinaqang napi-napi, sekedar saq ngerumun ngeretek. Wa hal tarjamul Qur'an. Ambil contoh base. Kadang-kadang Bapak ngerumun, nggih. Yan kembe neneq piaq berangkak. Wah, ngerumun ibu tepiaq berangkak siq neneq. Wah, kadang-kadang nggih. Ape gune neneq piaq berangkak? An maiq tegoreng ndeq. Wah, goreng berangkak, Ibu. Munggan puro gawean berangkak, tao ngakoq doang. Yan tekelaq ndeqn maiq, yan tetunuq ndeqn maiq. Laguq demen neneq piaq berangkak, Ibu, pire jute manusie tao mangan. Pire jute manusie, napi aran niki, sugih, tao ojok Mekah, siq lantaran Neneq piaq berangkak araq sekeq. Berembe tandaan, Neneq piaq berangkak ite tao ojok Mekah, tebeng pikiran manusie. Berembe teke mateq berangkak seni adin kah ngakoq. Oh, pinangan obat nyamuk. Pikir tepinang obatnya. Nah, obat nyamuk niki biasa rumput lavender. Niki tetalep rumput lavender sampai ratusan hektar. Musane nalet seno anu tegaji. Nggih. Demen toaq tebau. Gah tebau tejeloq. Demen kering tepetaeq ojok truk. Demen tejauq ojok truk, tejauq ojok gudang. Demen dateng gudang, tame ojok dalem pabrik. Demen dateng pabrik, sugul obat nyamuk. Demen sugul obat nyamuk, tetamaq ojok plastik. Demen dateng plastik, tetamaq ojok kotak. Demen dateng kotak, tetamaq ojok kardus. Demen dateng kardus, tepehempen leq gudang. Demen dateng gudang, tejauq ojok toko. Demen dateng toko, tejauq ojok kios. Demen dateng kios, tebeli. Muq ie muq sedut bilang malem. Pire begawean niki? Semua digaji tu, Bapak. Gara-gara Neneq piaq berangkak, lueq dengan tegaji. Yen kembe Neneq piaq keningo, uni malik. Ngom ikan keningo, Ibu? Ngom taoq aran keningo, Bapak? Berembe rue? Beaq, ocek. Nih. Muq ape gune Neneq ye piaq keningo? Nggih. Muq ape-ape araq fungsi keningo tepiaq siq Neneq? Subhanallah. Demen teboyaq ruen fungsin, andeq tadiq tepiaq keningo siq Neneq Bapak, laeq nuh bais dunie niki. Betandah keningo niki gunanya menghisap udara-udara yang tidak sedap. Nggih? Mbe udara saq ndeq sedap, ie jari kakenan keningo, Bapak Ibu. Nah, ie ampun lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq saq bais-bais. Sengaq ie fungsin menghirup udara-udara saq bais. Lamun nyelontoq leq manusie, mun boyaq taoq mbe saq bais-bais. Eleq kelelek. Bais nah to ndeq kelelek. Eleq posat. Eleq kilaq-ilaq. Kadang-kadang leq semenoq teno ten begampung endah. Nah. Nggih. Niki salah satu fungsi keningo. Nggih. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq isiq Neneq. Sengaq semua apa yang diciptakan oleh Allah, ie bedoe doang manfaat, ie doe doang gune untuk pelinggih tiang saq jari manusie.